ei ci-in ah a zi mat sawm hi ci. A zi pen hih a biak thep khawngte a pheisa na behlap ahih ciangin na puak phiupheu. Ahi khawng na lim ci kei ei. Ahi hang a taktak taktak pen a hoih na hi lo. A original pen a melsia lua pen a nak khawng zumzak, a mit khawng, a thuk khawngte a puak ding a bawl thei. Korea te nak bawl mah pen kei nangawn. Kua hi a, lawmte in sia na nak tawm khat zumsak ve ci. Kei hun lo kai ve. Pasian bawl original mah in om lel hen. A zum lo a hoih veve ahi lo maw. A zum lua lai lo, a beng lua lo, a hoih a tawm khat bawl. Amen. Zan a gen bang hi ta. Pasian i lim le mel tawh kibang a hong bawl ahih manin leitung a hoih pen hi ci ngiat ung. Khat, nih, thum. Pasian i lim le mel tawh kibang a hong bawl ahih manin leitung ah keimah a hoih pen hi. Halleluiah. I hoih pen a tu ba tu mawk ding le tawh. Halleluiah. Tua hi leh i mel khawng a tuamtuam a bawl kul lo ahi ve. Hi lo ahi a. Bawl kul lo. Naomi in ah a teeknu nung, a teeknu Pasian pen Pasian taktak, thupha hong pia thei Pasian hi ci-a hong zui tangtang takte, a tawpna tak ciangin ah a gam hong tung. Naomi bangin ah a lawmte Naomi aw a cih pen a khum a cihna hi ve. Kei pen khum hiam ci nawn kei, a kha hong ci un. Mara, tun bel zong zawng ta, meigong tagah hi tang, kei pen ka nuntakna kha lo ta hi, ciak thei lo hi nawn kei. Ahi hang tua leng tun tak ciangin ah a lawmpa i sanggampa Boaz kici mihau mahmah khat na om hi. Tua hi-in ah Naomi zong pen hih ka tanu pen ken ka mo ahi hang, ka tanu hi mawk a, ama ding bang hang ngaihsutsak lo ding ka hiam? Ngaihsutsak dia kithawi ta. A tawpna ta Naomi in ah, ka tanu aw, hih laitak ah Boaz kici ka nau khat om in, tua pa lo ah buhsang va dong inla, va pai in cin, dongsak dongsak in nitak teng ciah zel. Amau bel bangci dia, ei ka bel tangho ci leng ni ei pa bel a. Tua khawng bel prata maw bang maw thei lo hi maw. Amau a te bel a pek hi. Tuate bel nih bang pia a, a lang bang nen khat bel a teeknu dia hong ciah pia hi. Hi lo bel tu lai khawng nungakte bang hi leh, kei zong ka gilkial lai tua pite ka siang kha mawk kei cia, le tum mang thei lai maw. Ahi a Naomi in tua e. Ruth in tua ci lo, ka teeknu a ding cin a lam si cin a man a lam nei na. I nong tun tate a buhsang a dong teng tawh, muzel tawh teng tawh, bang hang ne khin lo miau ka tanu. Nu aw, tonu aw, nang dong na gilkial ding ciang sitsak hi. A tawpna tak ciang a tonu in, hih ka tanu pen hih bang ka mawng koih piang thei lo. Tua hi ciangin ah ka naupa tawh ka tengsak ding cin. Bangci bawl hiam cih leh, nitak nai 5 khawng tawh hoih taka kizemsak in puan hoih pen silh. Ka tanu hong gen ning ci. Mihing pen a thumang ngiatte Topa'n thupha pia. Siapa thumang ngiatte Topa'n thupha pia hi. Tua kum khat a cinna sungah, tun kum khat a cinna sungah mate, siapa bang tuni ciang lam ziazia, la zong siam, cidak siam mate. Siapa pen nidang khawng a siam bel lo ka sak leh, tun pastor suahtakte siam, cidak a siam nai mawk ai leh. Lasak la siam, Mangpau la siam mate. Siapa pen Mangpau zong siam ding a ka om bel lo ai ve. Tuni pen a pa bang a le Mangte ding bang ding lian ai ve. Halleluiah, khut beng mawk ni, praise the Lord. Tua ciang siapa a bel khate lo kam pha ngiat uh ci. Thupha ngah ngiat uh ci. Mate, na puai bel uh pen sunsun zan zarang taipih zo lai. Amen. Hi lo hia, kei Malaysia ciangciang tai zo lo hing, hi America gam ah tai zo pha nawn lo hing ei. Lawmte long samsam ta leh za nawn mel lo. A hun lo leh za nawn mel lo. Ka than zong cin nawn lo. Ni zingsang nai 3 bang tho leng ka ihmut kham kei leh ka ci nat sawm mawk ai ve. A yak tun bel tangval no kum 15. Halleluiah. Hat lua, diang zo lai, tai zo lai. Tai kilem ning kuamah lau nai lo. Ka hat lo hang. Khatna ka ngah lo hang. Naomi a tanu kiangah, Ruth kiangah, ka tanu kizem inla, na kizem khit takteh a lo kawmah va buh inla, kilaih nai kenla. A mel mu mawk le kizem mawk ai ciah ip lah lo ding ai ciangah piang thei lo. in ah, zan a ihmut khit takteh va pai inla, a puanza a mong va lem inla, tua va lum in sukha vet ken ci. Tua pen bangzah ta lauhuai ding. Nungak khat a ding, nungak ahi lo a, tua mihaupa i puanza mong a va lum ding in ah, mihaupa tang dingin a ci a sa a sukha ta nel ding ka hih ciangin ah, nuai bang peuhmah sukha ka hi, ka ihmut kawmkal bang ganhing ahi a, bang mihing ahi a ci. Lawmpa lawm kha mawk ahih ciangin ah, nuai ci tham. Hong en leh a buh lei a buhsan dongdong nu na hi maw? Nang bangci na hiam ci. Ka tonu Naomi nong sawl hang ka hi. Tua ahih leh Ruth aw, tua nong pai pen kuamah theihsak ken la, khuavak mai-in ah cin a sem ding mah buh guan in ah, Boaz in ah ciahsak. Hih thu pen ken vaihawm ding. Kuamah telsak, kuamah theihsak ken. Halleluiah. Naomi le Ruth pen thumang ngiat. Pasian a nungta, Pasian a nang kei hong mawk koih lo ding ci tel lua. Kei tawldam nang pen hi ci tel lua hi ve. Halleluiah. Amah zong pen a lawmpa la sia ahih ciangin ah, a teeknu tawh pai mawk a lawmpa hi lo ahih ciangin ah, a tawldam tuan lo. Mate, tawldamna lungnopna ngah tuan lo. Ka pi ka zuizui mawk a, ka tonun cik ciang kei hong bang cih ding. Hong si mawk leh kei guak, kei tang giak, kei tang bek, bangci nuntak mawk ding ci lau kawm. A lungzon hi mawk veve ding ahi ve. Ahi hang ka tonu biak Pasian pen nungta Pasian ahi teh, cikmah hunin kei a mawkna sawk lo ding tel lua. Halleluiah. Tuni ni Pasian biak i tel hiam u le naute? Kum khat a cinna sungah telin bangbang a piang zongin, siapa tawh khut kilengin ka kalsuan khawm ding i ci ngam takpi hiam? Amen. Amen. Naga tongtan kam lai ka kum zong naupang lai in ah, ka nu hoih tak a hong zui zo upa khat le nih nei lo, leitung lup lup le zong in ka cian. Kuamah kihta lo. Nidang lai kei boxing tum khat zong kai. Kitum ding kihta lo. Tua lai khawng tha hoih mahmah lai. I san zong kisang zo lai. I khan lai pen i tha zong hoih lai, i mel zong hoih mate. Hong mu khempeuh zong pakta. Khuangsai lamte tua sanggam Khuangsaite bang ka tei aw ya pu. Siapa lo cin a neu ca khat ding ka hong sa. Na lian tam ei, na mel zong hoih tam a. Hoih zong hoih cin, lian lian cin. Ka ummawhna siapa lo pen a neu ding a kong sa. Na mel zong a hoih dan kigen thei lo. Zong lian lua cei, hoih lua cei cin a. Tua lai a piteng ka bang zut liang hoih. Nungakte gen kei o piteng na lo zut. Sianu thei ma kong gen thei tua pen. Sianu thei lo kong ka kong gen thei. Hi na, Naomi na, tua bang a vaikhak takteh, Boaz in, ka tanu aw, ka nau aw, ken tavuan la ding hi ci ta. A tua cih tak ciangin a khuapi kulh a upa teng sam in a, khua sunga ulian teng sam in, tua lai-ah mi khat amah sangah tua gam a luah ding kilawm khat om ahi. Sanggampa gam maw? Sanggampa gam pen a luah zaw ding pen amah sangah kilawm zaw khat om hi. Tua hi leh tun i pi in a, i nu in a, i u in a, i sanggampa zi hong keng in a, tua pen nang tenpih ding maw, ken tenpih ding ci-in Boaz in a va gen leh, a sanggampa in amau tua bangte khedap kikhek uh ahi teci. Ahi a sanggampa in khek nuam lo. Nang la zom a i na neihsa khempeuh ahi zongin a, ken a dang zong ding hi ing ci. Tua ciang Boaz in a Naomi pen, Ruth pen aman hong la dia kithawi ta hi. Tua hi leh ken la ding hi ing ci-in upate mai-ah ti mat tung ngiat in hong kiteek. Ruth pen tua kipan lungnopna, tawldamna, suahtakna a ngah kingkeng ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Lungnopna suahtakna pen kua kiangah om hiam? Jesu kiangah om hi. Hih laitak a thulu bangin a, Jesu in a, van kipuak gim mite aw, kei kiangah pang, nunnuam tawldamna kong pia ding hi. Jesu bekin sam ngam hi. A dang pasiante in sam ngam lo hi. Nidangin a Chin nu lai-ah thu nakpi ka gen lai. Tembaw tungah mi 350, tembaw tungah tuang miumeu, a tung khanah thu gen, a nuai-ah ka gen leh tembawpi pen mi tam lua ciangah a lutang lam pen lei kisai ta, pai thei nawn lo. Tembaw zizin mu pa in ah, sia, tua lai bel sia li hong ci leh, Sia Ne Win hong ci, naupang lai ka ciangah siapi ngah nai lo. Sia Ne Win hong pai na tungah thu gen in cin, buhtang in hong thuapsak. Ei pau si zong gen na thei kei leh, Kawl pau zong na thei maw. Buhtang in ni tungah hong dingsak in ah, tua laite ken thu gen, ni nga ka gen. A nungta Pasian hong ta khiam. Tabawa i cih pen a piang, kuamah bawl lo a piang hiam? Ahih kei leh, a nihna, phan sen sil kici. Mite lopa singkung na khempeuh a bawlpa a om hiam ci. Tua khit a teh metal sil le a cin te ya ci khong. Kutu kong mu ci khong, tua teh metal sil pia. Tua ka gen pen, a tawpna ka gen lian pen gen ni a, tua le a bang gen ka hiam ci leh, Gautama Mitsuo pen a sih dektak in ah, ama i a naupa a min Ananda, Ananda ci a. Ananda pa pen, Topa aw, lungnopna hong pia. Tawntung nuntakna hong piak ciang bang in leh, Gautama Mitsuo pen bang gen ci. Ken lungnopna hong pia thei lo. Keimah dong uh teh keimah sem ci lian. Tuate Topa Jesu kici Pasian in ah, vangik pawlkim mite ka ciang pai in cin. Tuni in tuate gel sawm kua bel na hiam ka ci. Lawmten Jesu in vangik pawlkim mite aw, ka kiangah pan nunnop tawldamna kong pia ding hi. Tawldamna i cih pen Jesu kiangah mi u le naute, lungmuk zia om lo hi. Religion biakna sungah om lo hi. A tel taktak pen tua Jesu nungzui hi. Tuni in i pawlpi kum khat a cinna ah, siapa thusiamna tawh, pawlpi mate thusiamna tawh om sam un ah, tuni kum khat a cinna ah, nunnop taktak a cih tawldamna taktak pen Jesu sung bek a om. Tua Jesu na pelh nak leh nang na tawldam ding. Naomi in ah, Ruth in Boaz hong belh tak ciang, ama ding bangmah kisam nawn lo. Mihau pai ciangin, a lawmpa pen mihau ahih manin ah, a lawmpa neihsa khempeuh ama neihsa hi. Halleluiah. Tua tak ciang nunnop tawldamna, tawldamna taktak hong ngah pan hi. Hih lai munah tawldamna tawldam nuam hiam? Tun na tawldam nuam leh Jesu kiangah om in. Pawlpi dang uh na tai kawikawi hang tawldamna ngah tuan kei ni teh. Tua munah zong om tuan kei, tua lai zong tuan. Jesu kiang bek ah om in. Jesu a phatphatte kiang bek ah om in. Kuan Jesu na phat hiam? Hih laitakah Samuel khatna 19, 1 pan 22 i et tak ciang, David kumpipa Saul in ah that ding a hong delhdelh takteh, a tawpna takteh a tai masakna penpen koi a tai? Jonathan in ah zing ciangin ah kikhop na hiam? Upa meeting naingan rawh suya luci gam upa teng kikhop na hi ciangin ah nang nong pai kei bang ci ding? David dong dong ai kei hong pai kei leng bang ci maw, ka tunna hong phamawh kei, hong pai keng. Cin David in ah a lupna tungah naltang luang khat koih in ah, a lawmnu tua puan za khuhsak in, Saul kumpipa in a that dinga mi a paisak tak ciangin, David kumpipa in panen pangpan na tuak in na tai. Jonathan in ah suangpi pang khat a busak in, tun thalawm lawm in, na that in ah na kiang tung zo kei. Kong that lawm na kiang tung zo kei, David a cih leh hong pai in. Nang hong kha ngei, David, hong kha ngei ka cih leh nakpi takin tai in, ka pa nang hong that ding hi ci. David hong tai in ah, a tawpna takteh kua kiang va tung hiam cih leh, Rama khua Samuel kiang va tung hi. Prophet Samuel kiang va tung in ah, a tun tak ciangin Prophet Samuel tawh David tawh kha tawh na lam na sei ding mawk uh hi. A Lai Siangtho nen go. 19:1 panin 22 na na leu cin, David le Samuel pen amaute pen sei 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 na lamlam uh. Saul kumpipa in ah taden thu za ta. Kei i mah pa, i nu mah ding pa pen Rama khua Samuel kiangah pai hi. Tua ciang va pan la va man un cin, a galkap 30 ko taksu khat a va paisak leh, Amau zong Samuel ciang tung nai lo a. A gamla simsim pana sei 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 lam kei ina David tawh lam khawm ngei ngai ci maw. Tua i ciang i pawlpi sungah lam ci khawm Pasian i pata i lam ziahziah ding. A masa in tam lam kei ni. A hiang zan khawmte a pawl a pawl hong pai khempeuh lam ziahziah ding. Bang hang hiam, Kha Siangtho i lawm tak ciang mi diang ziahziah ding tai ve. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tuate galkap to ninate paisak. A to ninate, a to khanate ciah nawn lo. Nuamsa lua, lamlam sun zan thei nawn lo. Tawntawn ta. A to ninate hong pai leuleu. Tawntawn leuleu. Hua a David kiang tung nai lo. A hua lam pek pana a David man diang pai pen. A David tawh kinai semsak takte amau zong sei de ce de ce de de cin. Galkap 100 val lam la lam mawk. David kiang hong tun 200 bang lam ta. A to thumna takte ka galkapte kiphasak. Tua David le man lo a lam lam pong ci bang. Saul in kha thu thei lo. Kha thu thei lo. A man khat lo na na lo. U le naute, tapidaw ei hiang kha sung ei kibual kei le kha gilo in hong luah khat ding. Saul kha gilo in luah khat. Bang hang a luah khat hiam? David kumpipa David na kum 17 lai-in kua i ta thah? Goliath. Goliath va that hi. Goliath that. Pasian lampi lam tel lo mahmah ai ciang. Tuni ni pawlpi tam nai kei mah. Pasian in a lampi lam na tel le hih pawlpi pen khangto lo ding ci mawk ahi. Halleluiah. Khangto ding ci mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. A tua ting tawh tua i tel nading i pianthakna kisam. You must be born again. Na piangthak taktak hiam Jesu sungah? Pasian thu ka ei Zomite a tamzaw in, ei tapidawte a kuakua Zomite kei le Kachinte, Kachinte khong tapidaw a kuapa lai khang lai khong tapidaw suakte pen kei tapidaw hing ci pong mawk ina, a tapidaw bul le lo mawk in piangthak kei lo. Tuate pawl ai bel nawngkai penpen. Piangthak lote nawngkai pen ahi. A bul khawng na tu lai uh. Ko ka pu ka pa khang a pa biakinn a ding pawl hi ung. Note khong zan mah mi na lam uh hang ina, mi Pasian sungah lungdam a diang diang kim lai pen a bang a heu suak mawk. He suak thupi sa lo. Hi lo ka hia. Kha sungah na kibual a na lam kei leh kha gilo in hong luah kha ding. Hong luah kha tak ciang na siapa hong nambat khat mudah ding. A nihna na sianu na thupha nak teng mudah ding ahi. Tua hi ciangin kha sungah mi a lam le lam, mi a diang le diang. Tuni ciang ko bang ka neu lai khong Sia Khai zong a tangval lo tung khong mai lo piangthak hi. Tuni ciang awng awng mi sang zong awng zo zo lai, mi sang zong lam zo lo zo lai mate. Lungke lo, min ban bang hong ci hang lungke tuan lo. Kei bang minam tuamtuam tampi sungah Pasian na se. Minam tuamtuamte ka ut bang bang ci lungke lo. Hong mudah ka mai ta hial ang cil phite na kon ina a si ding tak teng sam lai. Siapa aw, ka lawmnu si ta tua ci lo phih lian nu pen a si ding takte zato pana hong kizawng khian. A palawmpan a tate kiangah siapa va sam un, siapan thu ngen le thei hi. Hong muang penpen hi tai bel hong nu a si ding takte va pai ina, hih kamtuampa i cih zenzen pen i thulu taktak tawh a kimilh lo hang gen suk hi. A tua kamtuampa i cih pen koi a thupi dan zia. Tua lai-a kei zong va pai ina thu ngen ding hiam? Thu i nget tak ciangin ah kamtuampa va ciang pai le na nui kei un. Pasian hoihtakin na ngaihsun la na lu na kun ding ken bai. Amau zong a lu kun ina ka thunget pen nai khat sawt. Ei pau a i tel a ka pau pen nai lang sawt zo lo hi. Kamtuampa ta sa ca pa ka la sa ca ta ci. Thu ka nget nget le nai lang khit khawng teh Pasian in tua khiatna. Hih nu pen nipi kal khat bek nungta lai ding. Tua sungah vantung mite, vantung pan a khang paipih sung a luang suak buang. A den taktak a khia kik uh in ah paipih lian un. Topa, hih bang thu ka cih leh, amah pen a sawt lo in ah nipi kal khat khit ciang si ding hi. Tun hong khang lo ding a, tua kipan nipi kal khat zawh teh si ding hi ci lian. Ken zong thunget man tak teh a pau in ah, Sia Belu tuih leh, bangci na mu a, na nu pen nipi kal khat bek nungta hi. Tun hong khang lo ding hi ka ci. Ka cih khit pen a sawt lo a hong khang lo. Hong khang lo in hong gen lian pen maw hiam? Sia aw, na thungetna khauh lo mahmah. Kamtuam pau i ci pen dawh ten mah thei lo. Hih cin bum le khut sung pan sung sung. Hak luai cia dawl, dawi ten man le khut kal sung khawng leng mang ci. Thautang bangah dawi ten man zong lo. A tua le leng to, hong nak sap lua na hih ciangah hong ciah pak hi ci mu. Hong ciah pak pen nipi kal khat nungta hi. Kei pen a pai teh Pasian in va ciah pak in nen lam teh hong nak sap lua hi ciang pai pak in. Na thunget pen a khauh dan pen kigen thei thei. Amah kua in gen thei. Ei na, tua teh kei zong amah thawh ma ken gen hi. Tua teh kei bel sawt lo in ciah ding hi ci. Mihing ten vantung gam pai ding pen koi ciah ding ci leuleu. Tua nu nidang a hong muh dan a hong pen kigen thei lo. A inn Bible tawm kha leng thui cici lo hong phih tak hi a. A iang kei bel heh tuan lo maw. A thei nai lo lecin thei lecin maw. Mihing Pasian thu thei lo a. Siate khawng ahi zong thum mite khawng a tawngtawngte pen a heh i huaihuai maw kai. A iang tua nu pen kei tungtawn mah ka lak piang thei hi. Halleluiah. Tua hi ciah aman zong tawldamna Topa ciang a. Amen. Amen. Tua hi ciangin ah ka cinopna ah Saul kumpipa in kha nin ngah. Pasian i tel, Pasian in sathau a nilh hi ei buai. A iang thumang lo. Bang thumang lo ahi a. Philistine mite tawh kido kido takteh, a Philistine mite la hong tam semsem. Le gun gei a sehnel zah ci maw kai teh. Na tam lo mahmah. Israel mite muh takteh lau ai ciang a, Saul kumpipa bel tai ngam lo sa. A iang a lawmte pen tai khuankhuan deuh maw. Mi tam lo teh tai kei le piang thei lo ci. Tai tai mawk voi ciang mi tawm simsim. Saul kumpipa in amah sep loh ding pi khat maichang biakpiakna ta a bawng tawh biakpiakna na bawl ta. A bawl khit takteh, a bawl laitak Samuel lamtung ahi hi. Saul, Saul, bang sem na hiam? Topa, nang zekai lo le ka mite tai tai ta. Tua hi ciangin a Pasian ten bel hai kin zia. Kei le kei kisa tawm a na bawl hi. Topa nasep ding pen Saul kumpipa pen kumpi sem ding pen ka pai hi. Tuni tapidawte i sep loh dingpi sep khak leh, i bawl loh dingpi i siapa sep dingpi na sep khak leh. Mate, tuna ei America te bang su semsem. America gam i om takteh na na sep zawh nak leh, na sem zo tha, mawta thak leh, inn thak leh, vantung en leu cin vantung bek hong kai. Kei a siam pen ngei ci kha thei. A ci om kiam. Tua hi ciang na sep loh ding na sep khak leh Saul bangin ah khan nin na tung hong tung ding. Saul in bangzah ciang khan nin tung hiam? Tua pen khatvei a mawhna hi ve. Na sem kha kei lecin na tukhang na takhang a kumpi suak mah hi ve. Tu-in nang kong teel kisik ing ci lian a Pasian. Pasian hong teel kisik in Samuel a va pai in va ken lian. Khatvei leuleu, khial leuleu. Khatvei bek lo in Saul kumpipa khial pen. A nih veina bang a khial leuleu hiam cih leh, va pai leuleu in ah Amalek mite sim ding a pai. Va pai na zo ciangin ah a tuu khempeuh, a bawng khempeuh that, a mihingte na vekpi in that, khat bek a nungta nung ciahpih lo. Pasian kammal ahi ve maw, Samuel le na gen ngen. A iang a tawpna takteh gal hong zo takpi Saul kumpipa kiangah a mipite in gen ziahziah. Kumpipa aw, i mite, i Pasian pen bawngthau tuuthau tawh Bia zen leng bangzah ta lungkim ding a hiam ci-in ah. A ciang hong piak tawh mi tampi in pia mawk ahih ciangin ah. Seoul kumpipa in zong, hi mah ei, bawng thau hong kai lo, tuu thau hong kai lo ci. Pai mawk uh, pai uh in ah. Hong nai pian ta Samuel ka mite va dawn ni ciang pai liauliau le. Tuu khawng bawng khawng a awk ziahziah ta hi. A awk ziahziah ta teh Samuel in bang ci hiam cih leh, tua tuute bawngte a awk ziahziah. Saul, Saul, na nungah a awk ziahziah bang hiam? Khatvei nei taktak Pasian i muan taktak lo ciang, tapidawte i sep loh ding bek i sem kha. Tuni Pasian pen a hun pen sep ding hi lo. Pawlkhat ten taya khawng tawh man hong thei leh, kei zong Topa in siam piang ko hi ci maw. Hua Peter sungah pen bang ci a, Zebra hi a miu ci bek hi. Zebra hi kici lo. Tua pen ei Zomite tampi tak telkhial hi. Siampi nangte ci bek in siampipa na hi ci lo. Amen. Siampipa ci lo. Siampi namte. Jesu niupa ngei siampi namte hi. A siampi hi lo. Tuni hih laitak na siapa uh Sia Khai pen siampi ahi. Siampi nam bel. A nong teng pen siampi nam na hi. I sep loh ding khawng bel sem thei. Tua i va sep pen ei a ding hamsiat. Saul kumpipa a nihna, Pasian bia leng Pasian lungdam ding hong kai pen Samuel in na kheh lo peuhmah ahih ciangin, a den takte Samuel a bang ci, ka gen za lo na hiam? Pasian kammal in ah ci. A vekpi in that hi na cih na bil ah na zak bang hang sem lo. Topa, ka mite lo hanthawn lua ahih ciangin thuak zo lo ka hi kammal hi ci. Tua ahih ciang mipite zong siapa pen siate ahi zongin i siampite a ciangin tampi pia lo. I tam piak lo le siapa pen ei hang a lamkhial. Aman zong hamsiatna ngah, en zong hamsiatna ngah. Tua ahih ciangin pawlkhat ten sia tua ci le hoih lo ding, tua ci le ve, tua ci ve. A hoih lamah ciangin kipia lo hi la, a hoih lo lamah ciangin Saul kumpipa la kiatna pen a mipite hang zathu kilum leu. Na inn veng Jesse te ta, tu-in ah kumpi ding kitel khin zo hi. Nang Pasian in hong lawn khin zo ta hi ci. A tawp dong kha gilo hi. Lua ahih ciangin Saul kumpipa pen a tawpna bang ci. Samuel a sih khit ciang dong nangawn a pai man in thei nawn lo. A sep ding zong thei nawn lo ta. Lungkham mangbang, tua tak ciangin dawi nupi, dawi nupi ci mai leng bang ci ding hiam? Dawi nupi bel hi liang kei na, dawi siampu mai khat. Na Kawlpau in na ka a ci. Tuate khat ciangin va pai na. Na ka daw aw, ka mailam ding thu peuhmah thei nawn lo ka ciangin Pasian in lamlak lo hopih nawn lo ahi. Bang bang hi zongin tu-in ah Samuel la hong sak sa ding ci. A dawi nupi nun zong Samuel la sam. Samuel la koi tak bang pai hiam? Tua hang pan ah Samuel la hong dawk hiam, pai hiam, pai hiam. Samuel la in ah Saul kumpipa kiang, Saul aw, ka nuntak lai-a ka gen bangmah hi khin ta hi, na nuntakna Topa in zong hopih nawn khin lo. Bang hangin kei hong samsam lai na hiam? Om hi cian lel in nang pen tua ci le Pasian hong koihsa hi ci. Bangmah hehpih lo. Pasian in hong hehpihna pen ei a dingin khat vei ni tung kei hi. Amen. Na um hia? Hong hehpihna beisiang lo napi in a thum mite thuman lo takte. Saul kumpipa pen a tawldam mahmah ding a Pasian koih hi napi in tawldam lo lua kisa a, a sih ding a nai kuan dong a dawi biate khawng va dong taksak. Pasian in dawng nawn lo a pau, Pasian in thungetna dawng nawn lo. Om kilkel. Buai lua kisa. Ka cih nopna, Pasian in nang a bia ding a hong pai, Pasian biak ding a lungdam takin lam len. Pasian piak ding a kilawmte suang mah lei zong, na piak ding sung, na khaici tuh dingte mah. Amen. Pasian tate. Topa Jesu in van gik pua gik mi tawh ka kiangah hong pai. Van a gik puate ka kiangah hong pai, dun nuam tawldamna kong pai. Jesu in i van gik khempeuh pua mang khin ta. Johan a lian 1 a neu 29 sung bang ci. Johan in Topa Jesu a muh takteh, Leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno. Hihte bel dik ve vai lo maw? A thahat pian khat hong pai sin uh a leh. A thahat pian khat hong pai uh kha, kha peuh. Ei a, tawh yo. Na khut lam ni na ma. Ai ke le pua. Van gik pua gim mite ka kiang ang pai. Ai. I mawhna khempeuh Topa Jesu in amah. Isaiah 53 sungah amah tungah kisuang in aman pai mang. Amen. Tuni laitak ah sanggampa van gik pua. Ei mah Topa Jesu in aman van gik. Aman pai mang pi tak ei nei lai na. Nei nawn lo. Tua i ciang na suakta nai ve. Amen. Amen. Halleluiah. Topa tua na puak ngiat ring thupha lom a lom in hong puasak ta hen. Halleluiah, lungdam hi. Thupha a lomlom. Hih zahta gik thupha tawh ciah ding a hi ta. Amen. Tua i ciangah Topa Jesu tungah kisuan a man tawh khempeuh leitung mawhna pua mang ta. Pua veve an paipih ahi ve. Tua i ciang ei teng tungah mawhna om nawn lo. A hoih lo om nawn lo. Hamsiatna i puipa khang a hamsiatna. Denin kei khang sang ka ta khang hoih zaw, ka ta khang sang ka tu khang hoih zaw. Hi lo hia? I tu khang. Bang hang hiam cih leh hamsiatna khempeuh Topa Jesu in pua mang ta. En nei nawn lo hi ve. Halleluiah. Ahi hang tapidawte Saul pen kumpi bek semte a kikoih hi na. Biakpiakna tau a biakpiakna pia ding a kikoih hi lo ahi. Ama na lopi a va sep takteh biakpiakna na bawl in maicham biakpiakna tau mai na dingin a Pasian kiang thu na ngen. A sep loh dingpi na sem. Tua tak ciang Pasian a hehsuak in Pasian in a tua ta khang a kumpi zah pan a lawm Saul kumpipa lawm man la nawn lo. David teel, David a teel tak ciang David tungah hehsuak ahih ciangin David hong delh, David in Samuel kiangah va tai takteh tawldamna ngah biakinn sungah va tai hi. Halleluiah. Biakinn sungah va tai hi David. David kumpipa kiang pan a taikhiat in biakinn sung tung masa hi. U le naute na lungkham in biakinn pai in. Na cihmawh in khukdin la Topa kiangah thu ngen in. Aw Topa cin khitui naptui tawh thu ngen. I Topa pen a samte dawng Pasian hi. Halleluiah. A samte dawng Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng in dawng in. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. A samte dawng. Lungsim kidam zan sin. Lungsim kidam zan. Na kalsuan na ding thei nawn ding lungsim kidam zan sin. Topa Topa Jesu, Topa Jesu pen a kisamna peuhmah pai Pasian. Mun khempeuh ah hong Pasian hi. Nang kiang zong hong om, naute kiang zong, mun khempeuh ah hong Pasian. Thong sungah ka om lai Topa Jesu Pasian. Topa Jesu hong Pasian. Hong kimat nitakin ah, a sia lua ka hih ciangin ah, lawmlawm sia khat. Hih zah tang manawh. Henkol bula thong sung bangci ding hia? A thong ei pan bel Mangten bel lo kap cin ei pan bel Kawlpa lo thong cin ei pa bel bang hia? Gilbem ci a kin maw? Gilbem suang kikoih lawmlawm cin kei zong khukdin kai. Khukdin ahi ba khukdin in thu in Topa ci ka lungsim kitamzang lua. Ka lutang bang khang nainai teng cia cia ka mawk ahi. Bang cia bawl hiam ci kigen hi. Kap kawma thu ka ngen Topa Jesu hong dawng in ka ta aw hong ompih in ci ngeungeu a thum a aw za ahi. Tua bel ka bil ah ka za kei. Topa Jesu pen na lungsim sungah hong ompih. Na bil pan zong a aw na zak in hong ompih. Halleluiah. Topa Jesu ka hopih na teng dong. Korea gamah sianu tawh sianu sangom ka kei them hong zo. Doctor ka laitak Pasian in hong hopihna. Thailand a pai la tuate nam mipite kiang uah Malaysia pai un ci kha. Sianu kiangah lawm sang ka khawl ngawh uh. Topa na hopihna na dop tha ka khawl dih uh ci. Aman zong a man vel le hoih lo maw tua bang zong khawl sang hi. Topa na hopihna nipi kal ni teng 100, nipi kal ni sungah teng 100 nga le Thailand lam Malaysia pai in Topa na ci. An tang phot ning thu ngen ni ci ka lu phan ni thum an tang. Sianu pen a sang ka khawl ni ta. PhD a ka lai ta. Sawt vei zong kah man nai kei, enroll khawng in zo pan ina a sum zong tuan bek ta kai lo. A tua teng tawh sianu sang khat kithawi lai tawh Topa na hopih ni thum. A sianu in sun ciang na sem ai ciang a, kei bel pastor kai ciang a na sep tang zang lang lo ci ni. Ina sianu sun khat ciang a Mangkangte, Korea-te kum 10, kum 10 le kum 5 ci te bawl Mangkang hi mai sianu. A tua te kham lo, America gam pai nuamte, Mangpau pen hu tai zia kai. Face to face mate, maitang kituak Mangpau tawh hopih. Sianun tua na pau pen tua bang, tua na pau pen tua bang, hi ci sianun ci. A tua laitak lian a, zan te te ka nupa zan khawm a, bak thu ngen. Thu ka nget uh leh, Topa, Thailand gam le Malaysia gam pai ding na deih leh, sum nipi kal ni sung teng 100 hong pia. Teng 100 ngen ka hi uh. A tua leh, ko zong ka lawmte ka gen leh, ko ngen Korea pawlpite ka zong. Tua Korea pawlpite, Pastor David Nancy, no Thailand lam a pai ding hi ta ci, za pai ong pai dia. Hi mah ei, tua leh kithawi hi ung ei ken ci pah leh. Tua khit tak teh amau, tua ei leh, na lan sin bangzah bei ding. Hua lai na tun teh inn sap ding na ca bangzah bei ding. Tua lai na teng 100 bang na ngen leh ung ta pah ding ei. Ken teng 30, 40 khawng bei lel in cia ka ci. Teng 30 le teng 7 hong pia ung. Teng 30 le teng 7 na. Tua teh sianu tua doctor ka, pastor te khat, pastor ka na kici khat. Tua pan, Pastor David Nancy no, Thailand lam ciah sawm hi lo maw. Lawm pan teng 20 hong pia. Teng 50 bang ngah ta. Tuate ka kikhop theihna zel uh pawlpi na ka va pai. Tua bang, tua bang za le hong a bang ci, hong ci. Hi ei ciah sawm hi ei. Thailand, Malaysia lam. Hi pen refugee lut ding a kithawi mai tam. Malaysia tu refugee lut ding. Pawlpi dong ding ding. Tua teng tawh ka gen a lam teng 30 le teng 7. A tua teng tawh teng bangzah pha ta hi a teng. 37, 60, 74. Hua lai teh hong piak tawh 80 bang. Tuate ko ka khol uh tawm khat tawh teng 100 kim a hi. Teng 100 val kim. Kei, Topa ne cin ko ka van teng uh zuak. Zuak thei nawn lo kul a pen. Zan a i lei van ngawn lam piak kitung ta. Kithawi. Ka van teng uh sialta piak thei teng pia, ei mite piak thei teng pia, piak thei lo teng pai hi ta hi. Min, hi van kizang thei hi, zela mah kituh ngeingai hi, tua teng tawh khawm. A tawpna tak ciang ko zong, ka van uh zang thei thei a bawl in, Korea in chun li in vanleng lak pana, vanleng pana, wo. Thailand vanleng kuanpi hong tu to. Tua laitak a hong tu in ah ka hi uh leh, Hat Yai lam ka mite uh, nidang lai-a mission ka bawl. Tua laitak a ei Kawlgam mite na kinawh mang ahi. Om lo ci ciat a ciah ko lo. Hat Yai pana Malaysia pai ding a mawtaw le man nei ta kithong. Ka cihna u le naute, i Topa Jesu pen kei hong sam un la kong dawng ding hi ci. Hong dawng kha ning, hong dawng thei ning, hong dawng thei ning ci lo. Hong sam un la kong dawng. Call to me, I will answer. Amen. Ken kong dawng ding. Hong sam un kong dawng ding ci. Tua Pasian in tua a tang ci lo bang hang ci. Khangnote pilna dingin Topa sam. Nu le pate na sumawlna uh ah, na nasepna uh ah, tua na sepsep uh hi lo. A dang na lungtang uh, na ngaihsutna uh, change your mind. Na ngaihsutna hi. Hi lo hia? Tua takah mi a lo tama le khantoh a sep ding ngaihsut hi lo. Tu laitak vanleng bawlna sai ahi zongin, aksa sai ahi zongin, Ai kei le voksa sai zong, ai kei le senzung a tuamtal sem zong. Tua laitak a semte diak kingaihsun lo ding. Ni khat ni teh company paisan hi ding. Ci phungphung ding nai ve ua. Amen. Amen. I speaker tawng ka lo ngaihsak deuh duh. Themcik khat. Ngai a hia. Tua hi le lang tua ci phot le. Kei lam ngaihsa nai lo kai ciang a. Tua hi na, i nuntakna sungah ei a pen ei Pasian lian ahih manin en a lian pipi i tup ding ahi. Pasian in na sak tan mi haute tung pan na sem lo hi. Mi zawng daipamte tung pan na sem ahi. Tu laitak kei zawng hi, bangmah hi keng, ken bangmah sem thei keng na cih leh nang pen Pasian hong laktoh ding a kipan. Amen. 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 Tua ahih ciangin na nasep khek ding ngaihsun. Tu hi aw, kum 10 ciang na nasep khek ding ngaihsun. Halleluiah. Den sia kha hi na. Tuna i pawlpi mun ding pen eka 10. Eka 10 neu lai ding hi. Zangkong te pawlpi teng nih teng thum bang kha le eka 10 peuhmah neu. Doctor Zing Pin Zung ina. Tawm khat bia aw khiam len mak ina ong. Doctor Zing Pin Zung bang ci hiam ci. Pai mai. Doctor Zing Pin Zung ina. A pawlpi a tawm mahmah lai ina. Aman sabuai zong a hoihte deih lua. Tuate ngen ina a pawlpite kiang ci ina. Ka sabuai le ka kalathai pen. Tuate bawl pen kei tu lang nau a pai ding cin. A lawmte le gel va zuzu cin a. Ka lai sai siapa nau pai pen sawm le tan cin. A khe khong, a sabuai khe khong in hong do kei ding cin ciam na nei. In, thu bang gen le set ding hoih lo khan nei ai ciang a to thak pai pen. Sabuai le kalathai a pai pa. Min nih sa. A tawpna tak ciang a inn kiang a America pan a bu khat a piang ding ka tum in tua pan. Doctor Chu, tua lai pen Doctor Chu, Saya Chu, hong pai pak sin aw ci. Ka van teng buang ni ci. Aman tua lai sep ding a hoih khat zong ci. Siana ta ya hi ding. Tua rele a ci. Nileng lai a piang ding te bawl, England rei te bawl. Tua te bawl ding ci tua te mi ngen. A nget tak te bang ci hiam ci. A tua te ngen ina. Bu mu pa van teng van leng tua buang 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 ina. Doctor Chu aw, sabuai khong kalathai khong na deih om lo hiam. Siapa aw. Sep ding khong na deih om lo hiam ci. A ven le. Mi sep ding sang a pei dol zaw ding, a sik zawhte zong dol zaw ding ci. A gen pen mun lian. Aman zong zu siam i lai na. Ren sa ta tuak ding va koi. A sabuai en leuleu le mun lian. A kalathai zong muai te tua pen va zu siam in va koi. A bu mu pa len hi takte a khawng long tum suna keleng keleng cik kai tak. Pawlpi mite hong tai ngei ngai, sia bang ahi a, sia bang ahi a ci. Tuna ka kalathai le ka sabuai nak suak ta, ka sep ding zong suak ta, wa kha nak bei lun kitun sisep thak sisep den mahmah suak hi ci. Amau zong tua lai hong pu le te hai tuak veve lai hi. Maw, a siapa le gen takte va tai tak un. Ai takte siapa na zu siam sisep maw ci. Ka lai sai siapa den mahmah suak mai ve le. Thak sisep maw ki ve. Siapa ding sung mah pan suak tak ci maw ki ci. A hai dah lu pen maw. 1950 le cih khawng hi tua kai ve. Tua lai pen. Tua kipan Doctor Zing Pin Zung vision lianpipi a koih tak ciang a tawpna takte tuni ko om ciangciang 2006, 2007, 8, 9, 10 khawng, 8, 9 ciang ko Malaysia pen na yang, ei yang pai ci le 7, 8 khawng ciangciang pen a pawlpi sungah hong pai nawn kei ung ci le mi pen a lam lam a kikhin namnam kei. Sawnsawn taleng tum veve. Tuni le hong pai ung ci sapsap hang a biakinn sung kawm a ut lum. A bang ci i kisapna khat om ai ding. Kisapna pen bang Kha Siangtho. Pasian Kha Siangtho hong pai in. Kawl lai la hoih ka sak mah. ဝိညာဉ်တော် ဆင်းကြွပြီး လူထုတစ်ခုလုံး ပြောင်းလဲပြီး စာငတ်သူတွေ တုတ်ကြီးစကားပြောနေပြီ။ A dangtakte Kha Siangtho in lawng ci bia. I dang i tak kei a i na diandian kei Kha Siangtho hong khen kha ding a ni. Mate, siapa bang diandian. Hih laitak siapa ziang ngah le bek tua ziang pai le. Kha Siangtho lawng ta kei le ziang ding ngai le ua. A tua pen na ziang pen Kha Siangtho lawng ni la sang semsem ding. Aw, hih tan tak khaw leng tung ngai le. Tuate Kha Siangtho in na tung ua. A pilna hong guan ding, na nasepna ding khong prophet piu ziahziah ding. Vanleng lei ding khong prophet piu ding. Tun vanleng kuan hih i Bowling Green pen 2016 ka pai toh lai ni lai te zan. Zan ni hiam ora giak sia kapte giak khat vei thu gen. Nipi kal khat vei tak tam ka hi. A tua lai mawtaw hong pen si kha bak bang thualthual lai ei ve. Takpi no hiam teng bel tel ko lo ding na hi. Si kha bak bang ka mawtaw bang tua sian tua ka vak tak uh te. Ko va cia khong, ko va khong bek a meitang kiu kiu. Mawtaw nang pen nai kua khong le bak nawn lo. Sia Kap in a tua lai khong ka pawlpi uh pen hoih mahmah hi. Bowling Green ah hong pai un sa tung tua zong mi ci Thangkhawm Pau tawh amau lawm ta. Ci ngiangia un a leitung le Thangkhawm Pau in a leitung thu lam ci ngia, Sia Kap in a vantung thu lam vat kei. An ni ua vat. A cici mah bang ua tun i Bowling Green pen tu na mawtaw tawh pai le mawtaw pen bang ci dih a zang kei dai ve, lamdang ka sak dan ve. Kum bangzah, kum khat sung khong a kikhel, pia kikhel hi bui. Kikhel ci tak a kikhel. Mawtaw bang kiphu namnam kei kai. Sia Zu ta den a kong pai ua zong pen zekai dektak. Sia Khai in nai 5 khong tung un cin, nai 5 bel tung sam un. Nai 4 le ci khong kong pai pen nai 5 tung zo lo dektak hi. Lampi a ni nih thum bek bang zang hi. Nidang kong pen pai peuh leng pai suak hialhial. Ca tua bang a zang hi lo ai. Tung pen mawtaw zong tam te zang. Ei Zomite omna peuh pen thupha hong om ta hi. Amen. Amen. Khut beng thei lam om hi. Bowling Green pen hih zah ta khangto ta hi. Tunin bang hang eite khangto lo ding. Amen. Doctor Yong Ki Chung in tua biakinn mun ngiat a biakinn a lam lai. Ka theih lian a, kum 2007, kum 6 kum in a amah pen a pawlpi mite pension a pia ding ta. Amah a kum zong kum 70 val ta hi a pension a la ding. A gen lian pen ka pawlpi ka din tu in a setbing khat ka neih ding nangawn bai dik sung ding. A hiang tuni in ci ahi. Mawtaw Korea kibawlte a hoih penpente deih taktak i ngei ci leh a biakinn uh pen hih lam a kanna, hua lam a lampi khat pai suk hala highway khat. Hih a mai a highway khat pai. Hih lam a highway pi khat pai na. Amau i pawlpi mawtaw bek bus car bekbek pen 100 val 150. Hih pa kon mi pawt hi a member i nai lo. A tua teng pen Doctor Yong Ki Chung tu laitak Korea kibawl a hoih penpen mawtawte deih in kam khat ci kha leng ka inn ka biakinn li bek ding na tua mawtawte pen kiciang ding ci maw. Mawtaw dang pai thei na lo kiciang ding. A cih takteh amen. Mi a siate uh ei dan zia. Tun ei siapa pen i un le va pai a va that thei ziau hi ve. Kuaman dau lo nai ciang mate la cing lo. Doctor Yong Ki Chung a kilawm thei kei ven. Khatvei siama nu tawh a pai khian ngal mah ko zong pai na. Bangbang le siapipa pen nau sin nau sin ka va pai le a upaten khut na len na dal dimdem. Sia Yong Ki Chung, Doctor Yong Ki Chung pen tua Sia Khai tuk na ziang. Hih tang khawng a dal maw. A hua lamah zong, a hua nung lamah mai lam, ling pen ling pen a dal mai ciang a. Hih a mawtaw. Kinomsiat thei mah Korea te bang, amau ko Korea te hong cin. A khut a kilen na na, cin lut sawm. Ei! Bang hang lut sawm na hiam ci lawm tel khut tawh lim thai khia. Siapa peuhmah kilawm kha nawn lo. Sia Khai hong tun na lo siatsiat un. Na na kawi zelzel un mate. Tu laitak na kawi khak lai hi ding ahi bo. Zan khawng tate na kawi loh bang a upaten khak cip ding. Nupite bang na kawikawi ding, thupha na piapia ding na hi. Amen. Amen. A hun tung ding ahi buai. Zan khawng te bawlin ve tun Mangkangte pen. Tu laitak lian 50,000 bang hong ciang Mangkangte khuathang bang khuathang bang bia. Hong kipiang ding gam thak mun thak a ciang a. Kote na ngam tu lai ta ko un ve lo zan khong tak ciang mi nung khong takte inn mun zong na huam khol un la mate. Sia Pau na va ding na ci ngiat un la. Hello bia. Pa Tuan te nupa bang na kham khong sa mun. Sia Pau na pai tak ciang inn mun ding ci khat khong na lei khong na ci khial lo ding na. Tua ka cihte bang thupha ngah ding i pai. Ina, a tua lai-in mi a tawm hang, mi na nuihsat sak hang a lawmpa bel hong khangto, hong khangto. Tuni leitungah 2006 a ka va pai lai uh a, ko a nunung pen ding hi ta ciang kikhawm nuam lai. Pai ka lo in ka tutu le upate hong pai. Hehpihna tawh, please, hong thum liang uh hi. Na na pai ka ta peuh un hehpihna tawh. Dente na nung uh a kikhawm nai lo, tuni a kikhawm nai kei ka lo mi teng lu ding hi. Hehpihna tawh no kikhawm sa te na pai ka ta un. Cina kong khak ciang nung pen hong pai kei hong len leng leng un, na na heh kei un maw, na na heh kei un maw. Hong thum ta lian uh ahi ve. Mi thum lian a mite paikhiatpih bo uh ahi. En thum in kap tektek tereng kuamah ta dawh mel uh hi. Hi lo ahi a i pawlpi ah. Tua i ciangah tun ei pawlpi bang hih laitakah i pawlpi min bang hi ta? Revival Assembly of God mate. Ei pawlpi bangin tu laitak nakpi takin thu i nget ding ahi ve. Amen. Thu nakpi takin i nget ding laitak ahi. Thu ngen ding, thu ngen dong dah salam ding. I tawp hangin ah mi hong nuihsat zah dongah thu ngen ding. Mi hong nuihsat zah dongah vision nei ding. Mi hong simmawh dongah na tupna lianpi tak nei ding na hi ve. Mi hong nuihsat zah dong lungkia lo ding. Doctor zong ci cu a lungkia lo pi. Mi nuihsat zah lungkia lo. Tua tak pan a hong ito, hong ito na khatvei a biakinn tua hi kei in ah, biakinn khat a lam masak lai-a leiba 30,000. Sawt pianpian ta hiam? Nai kua sang nai lo. Na cim uh le cim ci le uh. Khawl le ta ni. Tua a leiba thu le khat le nih hong gen in, tuate Lai Siangtho sungah lut kik ni. A tawpna takte Doctor Ing Pui Chu in ah bang gen hiam cih leh, a lawmnu in phone set a zum sungah, aman zum dan khat nei a hi, tua lai khawng a zawn mahmah hang. Tuk ci uh khem in ah, a tun leh a leiba loh ding thu in a lawmnu kiangah phone hong pai ci. Lawm aw, bang le bang le, i tak nai ding khawng te palik ten hong man dei te. I leiba la pia lo, pia zo lo ciang Japan a va tai in ci phone lo ci. Aman zong ka laisan. Kei Pasian nasem lai. Pasian in hong lopih ding hi, tai dek suai lo ding. Kam tuam pa ta sak cara pa ta di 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 di, Topa tawh kiho pah. A lawmnu tua kam a zang ka phone ka zun Topa tawh kiho le. Topa nai 4 nai 5 san man ban a lian penpen ban a ka pai na. Kei a tung pana, a tung nung penpen pang solar pa hing ka cin. Amah zong va pai na, amah zong um. A va pai phuaphuap le, manager pa kiang tai lut. "Hello, sir," ci. "From where?" A sang penpen pa kiang pan hong pai hing ci bia. Tua cih tak ciangin, nong up leh ci lai a bia man. Nong up leh sum hong lei tawi in. 30,000 hong lei tawi in va ci pheu. Manager pan ci na tua bang thu hong kei ni lo. Nana, hi Bowling Green a tuni Pasian in na lamdang in a sep lo bang. Topan thu bang tuni. Zan ni lo pen. Zan zan a ka lupa kipan ka mit kisap sap kisap sap ahi. Ka hi lam kisap ci. Kei lam kipai kawm ka ma khat le nuai mang kawm. In ka hi a tawpna ka ciang, Topa, khamangthang ahi zong mi cidam dingte nong muhsak ding le tua kipan kisap ziahziah hen ci. Kisap ziahziah. Sia Khai te innkuan ka muh takte tua kisap pen bei. Tua hi ciangin kei tungah piang kei zong sianu le siapa te innkuan tung pan Topa na lamdang sem. Na pawlpi sungah na lamdang kipan ding hi. Tua pen Topa kiang na lamdang ka nget. Tua khit takteh leitung bup ah Solomon khanlawhna nakpi piang ding hi. Tua pen na na pang un. Boring ding la ba. For us, Malaya, siama pensi. Rockford ah ka thugen ni, a zan mas ni, a zan takte ka mang. Leitungpi bek tui in tum a ding ci. Tua pen ka mang a, Topa, Noah hun lai-in sakitui hum na pia, leitung tui, leitung tui in tum nawn lo ni a ci. A bang ci hiam ka ci leh, hih pen tui taktak hi lo ding a, Kha Siangtho in leitung tum. Halleluiah. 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 Kha Siangtho in nunung penpen ut ni in a, leitung khempeuh hong tuam cip hi. A na pang gigete, ama sung a nopisakna bang leitung tawldamna, hauhna, manna kingah. Naupangte mite sang Topa in hong pilsak hi. La lam ah zong i Kawlgam pi na, i Kawlgam ah nidang lai tu khat ko bang ya ko mai ya. Khat in a tapidawte la si. Su cia me, pio cia me, a cihna sung kideih nawn lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh biakinn a la sa sa tapidawte ngah den hi ci-in a kisasak nuam nawn lo. Tua zah un Kawlgam ah kikhak. Tu-in a eite pen Pasian biak ahih ciangin Pasian in nakpi tak lamsang in, ei pen nakpi tak khangto hi. Amen. Picing ngiat ding Kha Siangtho in leitung buppi hong tuam ni in a, ei kiang pan tun Sen gam khawng ah nidang pek a Lai Siangtho kiphuak pen tun Lai Siangtho kideih lua te, tun nung Lai Siangtho a kiphuak pen kituh ziahziah uh ahi ve. En Lai Siangtho nong hon deih nawn lo ve a mawi. Tun in ka pawlpi ah Kawl Lai Siangtho bu 10 hong nei kai le Malay pan a Lai Siangtho deihte khut lam ka ci leh nungak no khat bekbek lamdang ka sa. Lai Siangtho nong hon deih nawn lo pi. Sim nuam bun. Bangci in khangto ding mah. Bangci in gualzo thei ding. Pasian kammal i simte le David Sam 119, 105-na bangci. Pasian kammal in bang hia? Ka mai-ah meikhu a dih a ka lampi hong tangsak hi. Pasian kammal sim lote cikmah hun in khangto ngei lo ding. Tua Pasian kammal sungah pilna a om, hauhna a om, gualzawhna a om, tawldamna a om hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tua tawldamna ngah le Pasian kammal sim. Tua hi leh hih laitakah Lai Siangtho bu khatvei zo tai ka cihte khut hong lam uh. Khatvei. Bekbek khat, nih, thum, li, siapa bel ci kei ni. Hih lamah om lo maw? Tua hi leh a nihna ah khatvei om lo ci leng a ban bel gen ding om nawn kei maw? Aina Lai Siangtho pen Pasian kammal i sim ding. Nupite bang na tate i mut takte inn nga kawm a sim thei. Tua na Facebook khawng en en lo ding. Facebook pen dawi a i buai. Tua kua TB Joshua kici. Tua Nigeria lam pana Pasian mi zat mahmah. Mi dawi lut mel lo deuh khawng. In the name of Jesus, in the name of Jesus. A tal beng ei nung nung le. Pawlkhat deuh sa la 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 la. Ci pah. Dawi lut lua kisa. A sai ta ta bang dawi nak lut semsem te pawl ahi. Tua hi in tua banga a om uh ina. Pawlkhat ten Pasian bia pongmawk in a Pasian tawh kineh lo. Pasian thu sungah nungta lote dawi a nungta hi. Aina Pasian thu sungah nungta lo, kithiah lo. Dawi nak lut lua kisa. Tun Nigeria lamte bel Pasian in nak zat mahmah uh hi. Amau sun le zan a 24 hour. Nai 24 pen, nai 4 pen amau thungen kizom suak in la, sei de den sera ba ka di di di. Khat in nai khat ngen kipan tua le khat in ngen leuleu, khat in ngen leuleu, khat in ngen leuleu. Kizom ziahziah a tan mase. I Kawlgam a la phungzite a tan mase. Ka ma than zut a ci dan ahi ve. A tu zo ei tapidawte tua ci ding ahi. Khawl lo a thungen ci mawk uh ahi ve. A tua dan a tun ei a bek ding leitung buppi a ding ngen ding hi ta. Innkuan a ding bek hi nawn lo, i pawlpi a ding. I pawlpi a ding mah bawl in rin a ding thungen ding. Amen. Tua pen koi ah kigen? Israel mite Egypt gam a pai lai in a, Zekhariah 19 en le uh cin. Tua laitakah note in thu ngen unla, a uk kumpite a dingin. Tua lai in Babylon gam a sal a tang laitak uh hi. Thu ngen ding a sawl ahi. Lawmte in thu ngen ziahziah. Na tanu na tapate uh sawm vei piang ding na te, kum 40 bang om ding na te, kum 70 bang mokhan la kitengsak unla, mopi unla, na tate mokhan la ci ziahziah. Amau a ding thu ngen tua ka mi phattuamna ding. En khat veivei te ei a ding nangawn thu ngen zo lo i ciang bang hong min ci ding mate. Ei a ding dong thu ngen ding, i gam a ding dong thu ngen ding. Hi lo ei a. Lai Siangtho sung bang ci, Luka lian 6 a neu 38 na sung bang ci ei ta. Mite, kei hong zong mite pia lang ci ko, mite pia la. Pia lecin na ang sungah a kitattat, a kinengdang in ah a dim lecin hong kipia kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. En piakkhiatna khong pen ei neihsa bei ding sa. Pia ziahziah lecin. Piakkhiat ziahziah ding lan. Pia ziahziah ding. Sianu tawh ko bang a kisam nam le ka neih khempeuh ka song 1500 vekpi pia mang. Ko nek ding om nawn lo. Ahi hang Topa lampi khat a honsak in a, mun khat pan a bangzah hiam khat hong kei le ci khong maw. Ka cih tete 1500 sang a tamzaw Topa hong pia. Piakkhiatna pen ngahna sangin piakkhiatna bang ci ta? Bang e? Thupha tam. Ngahna sangin piakna thupha om zaw hi. I lai hi lo biak tua. Tua hi ciangin ah i neihsa tungtawn pan piakkhiat ziahziah. Sekkhia ziahziah, lawhkhia ziahziah ding. Pasian na tam sep le tam a kilawmkhia hi. Ko bang Naga tongtan a tun, Naga tongtan ten sia ka biakinn khua mu tuk de le ta. Sianu tawh deng to pah. A kicing ding deng to a bawl le bawl lo pen amau thu hi le. Ko tawh kisai lo. Ei Kawlgam sungin teng 25 khua tung kai leu. A khuam keng khek na ding. Lawn khe to. Lawnte pawlkhat zong uh a lettama kha ding om lai. Tua teng pen pawlpi sungah a pia nuamten pia vo ci. Tua sungah ka cih takte i Lai Siangtho sungah i tawldam nadingin Topa thumang mite tawldam bek hi. Halleluiah. Topa thu i man ding, Topa thu i zuih nak leh ama cih banga i kalsuan nak leh mihingte zawng cim lo. Tuna kei bang tun tawm khat ka pai hian mi nong samsam in ka pawlpi nangawn ah ciah nawn lo ding ci leng lo ki hong thei ahi ve. Ahi hang a pawlpi khat nei ciah ciah kul ding. A ban a ban ang kisamsam tun zong hi tak pan no kiang pan zong khangan dok civil khong ah zong kisam nuam lai. Tua khit teh mun dang khong zong kisam nuam lai. Kei bang tu nunga pastor khawl khin kai. Pastor sem nawn lo leitung kimvel ding a ci ta kai. Ka vision pen ka nuntakna nunung hun ahi takte leitung kimvel dingin leitung pumpi a vak a ding. Mangpau tawh gen ding, ken Mangpau ka deih zah ka gen thei ka leh ka zi Mangpau siam lo. Ken zong gen thei, ahi hang khat veivei tete ka zi zong lamsang nong ka ciah mah Mangpau tawh gen sak. Amen. Ka zi zong Mangpau siam hi cih ka lahna Mangkangte kiangah ken Kawlpau tawh gen, amah Mangpau tawh gen sak. Tenedit ka ci laman tenedit a ci ding la hi sak ka hi. Ka cih tete a siam ka gen bangah ka luang zui lianlian ding. Leitung pumpi a vak ding a ci ta ka hi. Tun zong ka lungsim pen tua bei nai lo vak lai ding. Tun vak ding ci le New Zealand hang kisam. Tua khit tak ciangin ah Canada khawng ah, Australia khawng ah hong kisam a kipai nai lo bek ahi. Leitung a vel ding ta zan khawng teng mu kha lo lo ding ahi. Borin Britain sia pau lo koi tai tung mawk ahi a. Aw, tun Australia lam tung ta hi. Ei sap zaw hi nawn kei. Lawmpa gam lo ta ci ding ahi. Amen. Amen. Ka cih tak ciangin ah Pasian thu sungah i kipiak leh Topan tawldamna hong pia in, kei bang tun leitungah heh veva ci zong nei thei nawn lo. Mi nong gen siasia thang zong nui lel heh nawn lo. Pawlpi sung khawng ka let a len nuan tamtan tantan khawng om leh nang len lel ve ci lel ding, ei tawldam tak a mi ci ding. Tun pen kin tawldam siam ta ka hi. Tawldam siam tete, T. L. Osborn in ah kum 40 ciang pen ka tawldam thei kei ci. Kum 40 khit tak ciang zanglam pai bangin ka pai ci. Kum 40 pen mai in ah, kum 40 sung pen mual tung kahto zel, tuak zel, kahto zel, tuak zel. Minung gen se le heh ua tung lum ding kai ci pah ka ci. Ai a kum 40 val Tapidaw nungta ka pai hi tak ko. Tun bel minung gen se le bel okay, good ka ci thei ina. Tua kiman ka tawl dak i ci. A Jesu sung kingah lai ei khat le khat pen khat vei te minung gen se ei hong gen sia sa maw. Zana kong lah pen bang ai ta. Hih ka vo ka pau a pen ka laibupi sungah koih leng, hih laitakah koih inah tep leng, tu le nu tua lam pan a kimu hia? Hih lam pan a kimu hia? Hih tak kimu hia? Ei pen Jesu sila laitakte ei hong kigensia lo, Jesu gensia hi. A tua pen thei leng kitawldam hi maw guai. Ei tawh kisem kisai lo. Sia Khai Nung i pawlpi cinah ama a an nei le a tawldam lo ding. Upate in zong ka pawlpi hi uh na ci uh le tawldam lo ding. Min hong gensia le na sap khat bang uh tai ke le a zan tapai bang i mu thei lo gawn lo ding. Na lungtang bang uh na ding ahi ve. Upa teng bang tua i ciangah Topa nang pawlpi ei nang vai om uh ci hi ciang leng i tawldam mahmah leng kitawldam. Tua i ciangah tawldamna i cih pen Jesu sung bek a om hi. Tunin tua tawldamna na ngah nuam hiam? Tua tawldamna na la nuam hiam? Tunin na na sung pan tawldamna na ngah nuam hiam? Na taksa suvan gik na puak sung khat a tawldamna le la khat sa dih ni. Bang sa dih hiam? La a hoih mahmah khat hong tel ding uh. Ai kei leh sak pak ding na kei su lo kei va sang ka maw a ci. A tua sungin ah natna panin a lungkham giugiau. Nek le dawn pan ahi zongin sum le pai pan ahi zong lungkham giugiau lo. A mai lo mung pai un. Tua siapa tawh thu ngen khawm ding hi ung mate. Tua la sa ni. Tuni dena ka ci mah ung ena ka mit kisatsat pen no pawlpi thungah thupha ngah na ding. Topan thupha ngah. Sia Khai pen kuan mu masa pen ka mit kisat pen ko lian. Tua ciang Sia Khai pen kuan Topan hi pawlpi sung khan lo na pi cin na Topan. Ya. Pasian gam le dikna, Pasian gam le dikna, mi tak ngaihsun ding hi. Leitung thate sangin, dangdangte sangin, hong nasat zaw lecin, vanate tawh hong pia khawm hi. Oh, halleluiah. Hong hei baw, sanggam baw, sianmang sin thu an bang kum khawm hi na, a mai zong ding hi. Halleluiah. I Topa kiang zuan ding hi, halleluiah. Ding hi. I mawhna pulak in, lungsim sung pen mawhna pulak in. I mawhna pulak in. Tua hi leh i dam sung thupha hong pia.